Lamdon chetokdet pen ni 15 plengdet aphi anta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo ingsamjin avelang. Athe Peace Accord along sub clause 2.3 along kejongpon inghoi 10 abangke kedo-an akhei atum aphanta KAAC kilik along tovar thopi abangsi thekpon longlo. Bangso aphuthak kekhamkhe nonpu anta hangjo hanghaisi thekpon longbomlang. Lasonsi Autonomous State Demand Committee, All Party Hills Leaders Conference lapen Indian National Congress rat chari asong songthom chelangpet pen pini Rongkuru along non hetjong hele ke-ot song throk state lapen central sorkar atum monsam alamdon kachetok along sub clause 2.3 mate KAAC kilik along inghoi 10 khei do-an aphan tovar kethopi vang aphuthak khamkhesi armu chejeng padopon. Bangso ahut APHLC asong pen Bikram Hanse pherangke athengno kaningjepon atengke amutpi alam abangke nelitum monsam alamdon kachetok ke kurvangthu pajirponlo. Bonta sub clause 2.3 along kejongpon KAAC kilik along khei do-an aphanta inghoi 10 kangtu pipon dang abangke kevangji akai ahut Karbi atum kopi plangji ma lake chechardak hangjanglo pusi ningjepon. Rong constituency along opposition party ASDC, APHLC lapen Congress atum ta participant kedolo, leaders atum mana ketongdun le pini. Sita kadokave nelitum chetongsi lamdon kachetok alam, amutpi alam abangke nelitum lamdon abangke welcome lo. Je ningkan 56 alanglitum habit haram hele kaman kachesong pen abangke mainstream along kevang un abangke nelitum welcome lo lapen ning kachorongpik alam lo. Andame, apart from that, ajahak a-clause do, like clause 2.3, clause 2.6, clause 2.9, lahai hui along abangke nelitum chedondun un-e, lapen nelitum regional party pu atum de lake chedondunde kali, nelitum ketheklong atengke 99% Karbi Anglong tribes atum an, lapen intellectual atum an, senior citizen atum an, student organization atum an ta labangke chedondunde. Laso apotsi nelitum labangso isi a-message abangke dak Bithung constituency pen pini palelo. Lasi la 26 constituency along tame labangso message kelepo pusi nelitum mathalo. La-anchot ta kali, Karbi Anglong Autonomous Council along tame labangso message lepo. Lapen state, central government atum tame Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum aphan tame pachini thupo pusi nelitum ning theponlo. Lasonsi monsam alamdon kachetokdam song throk atum laso along inghoi 10 khei do-an aphan KAAC kilik along tovar kangpudang apot ke ili Karbi atum aning kithi aning kipung asonsi dokoklo. Lasi inghoi 10 kangpudang aphuthak madu a-Karbi atum ta chesongdundutsi khamkhedunvek nangji pusi ASDC asong japo ahin pen sitame ningjeponthu. Danglok bonorpi ke latum a kadokave ajakong ta latum arideng si dokokpo. Pulote nelitum ke council ahemphu ba, Sixth Schedule ahemphu ba, tribal ahemphu pu ke itum chipunakpo. Lasi bang kaprek akhei atum la ajak keding kachesong along ta nelitum inghoi 10 nangpu nangpudun avele, nangkehangdun avele, nangkachingvaidun avele, akejoi pen lake special offer pulo, lason special offer kepidet abang ke chokche pusi ilitum ke pini lason mai pen ta rat det athengno itum ke kekham kechepeklanglo. Ilitum tete ke-ongdung lo kacharli ketok kelang kethek atum anta laso alam abang ke protest lo. Lasi athepi alam ke laso abang ke prapjin pen lo kachetok atum seta puthot Karbi Anglong arat apharman mathathu kirla pen laso alamthe abang ke pachirui nangji central government aphan, alangtum, mane laso abang ke review nangji pu aphan ke alangtum ke pipon nangpo. Pini bangso kachesong asai kedeng ahut ke-ongdung ariso lapen akethe keding asong japo atum ta chetongdun riti. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.